Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel yang penting bahagia. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, never strong. Di video kali ini aku mau bawa kalian jalan-jalan ke air terjun Putri Kayangan. Nah, katanya di sana indah, pemandangannya keren. Dan mau menuju ke sana tuh kami harus naik sampan ini dulu ya. Sampan apa? Sampan kan namanya ya. Kami harus naik ini dulu, kira-kira berapa gitu. Pokoknya naik ke atas sana. Terus kami nanti setelah turun dari sampan, kami mau menuju perjalanan sekitar 20 menitan jalan kaki. Jadi pasti seru dan pemandangannya indah. Ikuti terus videonya sampai habis. Aku mau pakai ini dulu. Wah. Oke kawan-kawan, sekarang kami udah jalan ya. Tuh, lihat mereka di belakang. Kami ramai. Ada kapal. Kita mendarat di sini. Oke, kita udah sampai ya. Udah turun dari perahu dan kita lanjut dengan jalan kaki.
Nah, perjalanan ini, yang perjalanan seperti ini kami jalani dengan jalan kaki selama 20 menit. Nah, tuh perjalanannya tuh. Dan ini masih sampai ke atas sana sekitar 20 menit jalan. Nah, tuh kita jalanin ini. Ada lubang-lubang guys, hati-hati kalau jalan ya. Oke, kita sudah hampir sampai. Nah, itu yang kita tuju. Ada di ujung. Aduh, sesak napas kawan-kawan. Harus pandai-pandai mencari jalan. Oke. Nah, oke, kali udah sampai kawan-kawan. Nah, itu air terjunnya ada di belakang aku. Nah, bagus kan? Itu suami dan anak aku udah mandi ya, karena lelah. Lihat nih keringat aku. Tuh, lihat kan? Jalannya terjal banget ya ampun. Pokok, tapi sampai sini puas sih, puas. Nah, itu dia. Oke, aku mau lanjut mandi-mandi dulu. Oke kawan-kawan, kami sudah selesai mandi dan kami sekarang sangat kedinginan. Dan kami sekarang rencananya mau langsung turun aja ke bawah, pulang. Jadi terima kasih buat kalian yang udah nonton dari awal sampai habis. Dan nantikan video-video aku seterusnya ya. Dan bagi kalian yang belum nonton video-video sebelumnya, tonton video-video sebelumnya. Terima kasih yang udah mendukung saya dengan subscribe dan like, komen, dan share. Terima kasih banyak.
Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi